Ngayon, yung nabanggit ko ng Eusebio Canto, Juan Aquino, angkan na ayay Feliciano Aquino, ya asawa to si Amay, aginan Don Pedro Palisok, ya si Insyang Patricia Palisok. Katuratan so Inglesa na Eusebio Aquino, Juan Aquino. Ay ayay di Domingo Risuelio Canto, ay anak ng Perni Risuelio. Sa nagiratan Bandi, Domingo, may kansyong Canto, wala magya, ya nanaayang irad barangay Bugbog. Natan, sa Galicia Balot, so, amay ang kanda, dyan pamilya na Gregorio Muñoz. Sa anak na Gregorio Muñoz, ya, anday, na asawa ng Polonyo Galicia, ya taga-liman Pangulwang. Katutan sa Inglesa na Araya Fredo ya Galicia. Pinoy, Pindoy, Iloy, Galicia. Katutan so Inkawaladya. Wala man so nababanggit na maraming pamilya Palisok. Tadyan suspulante, sinusukayan mo. Walay pitong yapaw atang pamilya na Palisok. Akapan internet na aray accomplishmento at barangay Bugbog. Natan, noong mga year 1910, 1920s kwanto, wala mo laragay si Masabi, Lapurno, si Don Pedro Palisok, maunga to, labay turay na dalusan sudalin niya, wala ragay ni Ma. Sa ikwang po, sa kaya kakardya, mga 1925 o 1927, sa Pablo Tulagan, yan ang lapot tayang bali. Sa pagkakartong barangay Bugbog, Lapurno sa pangamanto ya si Domingo Castro, na asawa ng Agita Palisok, ya anak na Don Pedro Palisok. Katon akapasok sa pamilya Tulagan at barangay Bugbog, Lapurno, inampun ng Domingo Castro, ya si Pablo Tulagan, anang lapo di manad barangay Tayambani, at nasasakupay Pakaw. Wala mat siya so Pascual Lumboy, ya nainggan nyo na ay Don Pedro Palisok, ya mandalos na dya. Jose Palito, Bojong Palito, Kajong Palito, Cipriano Paljo, ay layag kwanta, Aresiano Ergisa, ya pamilya tan Domingo Ergisa, di man so pinanumpisaan na aray sang kaunahan ya nandadalos-dalos tan pamamaesib ng Don Pedro Palisok dyan Bugbog aray pa niya. Natan, aray dahil ya history event niya nangyayari ya makapagkalautan aray gawan na aray tutuon imo na dyan. Natan, ya pamumuno ng Pedro Palisok si Katoso ng umpisa ya Manuloy, barangay Bugbog, ng aman so late 1900, 1910 o 1920s, ang kapoy makapay siya, na eksaktong pizza, no, ang kapoy, ang kaputoy, ang panuray. Aramay tawag kaya, Tinindiril Barrio, Barangay Captain, Barrio Kapitan, inabot total niya hanggang 1900 siya hanggang 1970s. Si Katoso, aga nasasaltan niya Manuloy siya, at barangay Bugbog, tan si Katoso Encargado at barangay Bugbog. Natan, ng mga 1930s kwanto, ayan natan su plano ya asorbi na Pilipinas, nasapot na su kadastral survey na 1935, katong ipapoil-power ko, wala raso na yan yari na dya at barangay Bugbog. Ipawil ko yan natan history. Ayaman so, ano label ya? Si ano label is Palikuliko. Palikuliko ya ang gaman ya on sa taboy so ganang ko din. Na 1935, pinasat kaya ko niya ilo, arami ko kumbana, dire-diretso, katong master natin ang label, yung ang label. Kabansad ko ya, impatumbok tayo, so impanggawa ya ay deke. Deke ya, ang kadi man na din kayo, yan nasaraan na itanong niya,
pasok sa aray na kalusan niya kung unabot yan parte unabot ng bagay. Katun ayan natin yan yung PH ya, so barangay Salina, Tanbukbo, apunit banto, balibukuan konti, wala kanit bandang ilog. Natan, masayain iladya sututumat sa barangay Bukbo. Yan pamungo na Don Pedro Paliso, masasayara. Wala ra dyan, masaya totoo, yaayay second generation kwang pula, so si Katoy manuli si Pedro Paliso. Sang kamauman si Pedro Paliso, ya nang asikaso na barangay Bukbo, tan yan asin na. Say kwanto, say man kato dyan, umantanong kaya tanaman tanaman aming tayo pa na Bukbo, dakalos. Akin natan, umantanong sila, ayaman natan so. Mantanong nila ba o talon, di kapmute, nilong, sama. Natan ko lang isingin, no paano da, in pangingaran, so barangay Bukbo. Nasaman ayay Bukbo, nasasakupay sityo sa linat, taring tiro. Natan na, purno asyenda la, hindi dala. Wala lara dyan population na, masaragdalang big siguro, sapat na. So, nan, mantano ni Rene, di kamote o talon, nana ang baling. Katon, ingaranda, so Bukbo, na barangay Bukbo, tanabo Bukbo, kuno, so itatanang-tanang da. Katon say, akapangin bagaya, yakap, ngaron na barangay Bukbo, no say pamilya Paliso, tan konektado ng siray, dulce so ta si karakan dali nang tungtungan da siguro niya ingaran tayo lay barangay Bukbo akin na say talin tayo nabubukbuk si tatang tanan katun Don Pedro Paliso nyarin arayang kanli ay mabibila nila kada na tutugtong niya ingaran danatan niya hindi nalaya so barangay Bukbo aya no dalilan yung natan singa no amay araw na abay pana mautok unya su posisyon na pansorbito balante si Amay Turner, si Paul Kuman. Sinorbito ya akin hindi ko, diniretso to, yang gamo nagbalite ko yang doy, warmay tanda. Diniretso mo, yung diretso dyan pa, pa niya, umpit ka, buk-bukit agila. Pinapekto mo niya, yung party dyan, at sayo na naabungan di dyan. Ay paglong-bulong siya, dyan, at sayo din na ilo. Taktalurang gulitan. Aya na ito niyang kuyaya, katuyan iskis na dalinta. Walay taon ng year 2004 ni makabiling ngayon, impan ng garage season, so may plano ta, ya Manila people ni, panawikas, aman so, kasabidarang Amerikano, pirmado ng terminal ni, unya sa posisyon na talaga, kaya, singano utok. So, posisyon to. Katutan so in pahingaran damot na barangay Bukbo, taaman so nabubukbok so natanusan. Natan. Nanay turiak mo dyan, walay kang lamitan. Ayan, 1935. So, nang ginawa tayo, si mabigay draga po na. Maundalan po may draga, bubukal ka lang si Dali, diyan ko na ganito, manok tumbok redan, bakit sa raya susurkuta, apang mabilay lara, hindi niya naglarsa sa natanong. So, bali-bali po, tambal malang nito ilog, ayay balo ng river. Nang ako datan, si mabima na draga dya, si kati pangkalkalawan dali totoo, ganyan nga, babantayan ta, draga. Pinatag da si ilog po. Nang aman 1935, di mo na, yan ang dalang dyan kung parang may bukbuk, inmabuk niya ang gatbali. Taayan diki ayan streets ko angga punitan yang diki ya ginawa wala pa yan kaya ang pinagtatakan ko ngayon nung dumating yung draga na himala na bago nung dumating dito sa lugar ng barangay Bukbo parang inaano ang nature ba yung binago yung posisyon ng paggagawa ng Agno River na papunta yung Lingaria yun ang isang himala bakit bumahayon ng 1935. Dumating na naman ng punto noong 1940,
na ikwikwento lang yung mga nangyayari mo. Bumaha na naman.